Kapani takuk te bokuk song dipor kaham ini paisok paika tam hinkake chini takuk chini monai biplab jamatiat tangnai 3 tarik Mars mase 3 tarik ni salwari o jarawa titi disi habang bai lwajijak tiprai dol hnoi songsalai jarawa chini takuk biplab bo thangi malia semi final ni jorao semi final ni jamung batai thaniwo jaga thangi malia bo chini plang sainti riang babai jamna tongmani bo loge rimalia bono tamin hangke bo sak hami dengkha na bo mahai no problem ngi de thangai malia na bini sak hami ngi de thangai malia na kheba aroni je jamung jaja songbai je jamung rojakmani abno completely khe jabo chawi malia ba bai hatke khlaibai chabai bagai de thangmali angkhana tamni bagai wana laijak bini takuk bukuk joto bini ma pharok tei gana gini ni je buni nok borok bahaino wana laijak abno tei kisisa borok titi disi habangno aroni je naikol nainok no aroni je tei dul nainok no borokno kisisa je kok sana mujukmani abno tei bini borok kisa kok sanai nukungni borok ngei tei biplab bahaino babu kisasa kok sana mujukha je semi final ni dino thangui malia ni bagai bo nukjakya kho social media rogo abno tei tini kisa kolam salinai semi final ngot jodi thangkhangke bo kwplai na tongmani khorang to belen kaham jotoni support bin bagai kaisa phano negative comments le hamia nuya khotak jora je ani channel lo ang nukmani jora tei jotoni no respond kaham bono jotoni support khaibayo tei bono tei no tamongkha bomno tei kisa kok salinai acha biplab nang tangai thanglia o jorao chini semi final ni jorao nang semi final thangkhangke tabok grand final round nang thangna tongmani boi jotono aroni je jajasang bahaino tei aroni public jara nai tongnai jeng kok tongma thumnai rok bahaino non naisangnai tongmani nonglia achomsa tangai biplab ke nuhunjaklia stage ro obai jeng jotoma salaika jeng kok tong thongnai rokbo nono nuklia ba nang galara uno bo nukha puilan chiming je nugui phaimani semi ko theater unjara audition problem nang thangkha tei galara un tei theater un nono nukhangke ba grand final thangnan bukhak thangui tongma jora usi nang semi final lo nugli angkhani mukhangno abron tei nang tamo kisa kok sana muchung nang tamo gan ni bagui problem ngmani bagui de nang sakhamin bagui de kisale Ang sakhang yang bang si thang mali. sakhamia bom hai sakhami angna Ang sa ani besar rok tong thoya ke 3 din dong khana besar rok tong te. Hai pan ang rasa marai nahi khaka oi ni thangjala phai ai 2 tarik ni phai ba ang thangjala rehearsal khana bagai ni riasal khani bangai thang riasal khani riwa sa ang ba sar song ba thangjala masi ora thangman si te si bare bu te si ani rugi te si ani sak tong thoya ke hai si besar rok nong thoya ang ba si hai si tamo ruk saimia ruk saimia mangsa si doktor ni report ro mangsa si mai aro doktor ro naijak laha doktor ro mong laha basi mangsa si report mai doktor ro bahai sawo doktor ro mangsa report mai sawo ta nang o sairu naijak tikar naijak tikar naijak thikna rong nai ro jala o chale tamsa o sai to sawo bui khai win sawo ta o bai sai khayuna bui khai win sawo ta nono naimia rok nang bai bai walai marok tu tong kami rogo bai bai walai kere ke kari tisi nang ke bai walai ma kari kenang ma kari ke nang tak theater ko semi final lo tamani jora usah ma hai khaijak ke nang tam mansok an teman bang hai ke wangsong ang bu se wangsong mali ya si an sak sak no ang se wangsong mali ya mane ano teman bang hai ke khai kha teman bang hai ang kha ang wangsong mali ya si an sak sak no se teman bang hai khai ke wangsong mali ya 2 tarik phungni koita ongkhor na 6 ta no kha 6 ta bo 1 tarik ni horo nang tam tam imang nuk sale mui tu tong mui to rok to imang to mui to rok kri kha imang rok to nang koita uthu ang
9টা rong kana 10টা rong kana. Noita 10টা ek tari horo nang biang biang thang horo nang biang ngokor sanjani jiming biang ngokor Nokayang nogon no stong no na nogon tong. jabai dongo Itu sabai tong ta samung serenggai tong. Samung serenggai ang kahangke si preparation nong nai tang ha. Hai panu bisa bo lyrics pok hata lyrics pok mana ang tini point kini complete khaine hata 7 tarik 3 tarik ni tin point wana ang complete khaine ha ang hospital lo ngai ang 3 tarik ko hospital ami 2 tarik ko hospital lo aro khumulung amo wano khumulung khumpui wano hospital lo ni admit mang hata ani mem songano ani mem songano mo admit khairo hanta wala jago hospital admit khairo we ang lyrics sinyala ha lyrics kisa moitoma ya ba lyrics sina hang lyrics no ang moitoma we ka man ka sai toma point bota an amasas tongo an amasas tongo ya sama kiri ya ang kiri resai tong hata yang resai si tong malah hang mesti mesti point ai we ang resa we ka hang ke tong malah resa we ai di ama no sang sa ama ang resa malah ha ni patara no ka we resa we ya koroi si ama ang resa malah ha hi sa ama no ang hong we si ama ba khatong tong hanta resa mana hingga ba ka ha si ble ama ba an ama khatong tong ha an ama lo ke thang loke thangmani ama nang loke thang samana hai si ang khatung to han sak sakno nangki ang oro tago narwai hola thangoi tirok tu kuboi chung o ar jago res mana ya de nok ma ya de ke ar jago tirok tu kuboi kahang khenu ready khenu thangsnai ning to hanta mansi nokhama 10টা rong khana 10টা o reporting time bele 10টা o 4 tarik 3 tarik 10টা o semi final ya de ba ke 2টা o plan program ke 10টা o no reporting time hi khobor roja wong khaba 10টা o no amo tuirok tu kui 9টা o tuirok tu kui akoro kui no reading la ha sudo ka wi ka su so reading la ha masi no khaman si mokolok sin nu ya ke hai mokol nulia mokolok nu ya ke besa ro no thoya ke ai pokro ro ai sun ku risu ke ba amano 3 tarik ya 3 tarik on ta 3 tarik o 10টা 10:30 ding na si 10টা rong na apro no kai thang la ha nang thangnai hanai tongmon dana sak ang sak ham kaham nake ang roi sinai hi kha khala thangnai hi thangnahi thangjak aro jaga apan no nokhala ta thang aro odi mo thangsnai u so khaima jaga na omon jaga na thangsnai kha khala ta nokai phaila ha nokai phaiman si hai mokolo nulia ke bukharo mili malang ke pals malia ingke amano ang lui amano kala hanta amano romi kala hanta amang si khaimala nelia na ani bokro ro mokolok si nuya ang tong sibu hi amano masa hanta ingkana ama bekas ormali ano nabe kazal hanta ana ma ke hindi ruma patalang thampi grahi o sar sono kol khaila ha sar angle hai sing tong pila ha or jagani sar utri bridal khaini roti sanai or jagani manager rong no sal hanta sar angle hai sing tong pila ha angle bokro rong kuri goi mokolo nu ya sing tong pila ha hi mem no samani ne ruma thanglai gra di ho jawang ke ruma thangri as khai tong lai gra di manai ka hijim sar sa hoi tong ingke ruma thang sa res khaila ha res khaimani pore hai satrono kol khaipila ha sa nirok borok satrok sauta जों फायनाय हिनसाव सात्र ओंखायबा borok no जों nahi tonglaha ta nahi tongmani no borok phaibai ano songphaibai tha tagle tamang bahai wngkha bwsaro abrosa si bwsaro mokolok japsa khe mokolok nugya sing tongsio ani mokolok ta ani mokolok nugya sing tongsio oंखायबा nang nang 2 tarik ongkor pro line gari bai thang na reserve de thang line gari bai thango line gari bai biang de guri na Udaipur Udaipur singke te Agartala Agartala singke te jiranya te ni Madobari singke mando tangta parte engke yang tang te thang ma yana gari ma yana ang tingki na chala kong beta jompu phai sisiri ro gari maya gari rok maya ba thangmalia yang te nang sejong thang na pilas ang hayu thango engke nang sabarang ba nang ganda ke masuk gari wo gari bo to asuk ang thangbro phaya ang hajung sema so bas gari khali thango ba bas gari rogo ke koita khali ke sema thango engke nge bas koi tau so yara kumlu noi holo aro sogla han 10টা rok yang kasi to 10টা rong khana 10টা hmm boile joto so phebe jak daro sok paijak baksa sok paijak tongo Benjamin College ro kete da onil song borok sok paijak tongo ta borok sok paijak tongo genang rehearsal ma kai ka dino dui rehearsal tarik rehearsal ma kai kana rehearsal rok ma khaila ha rehearsal khaimani no rehearsal basa mani no ang tang ni da sala ha
tana chama prai tema susmita riang susmita de ma bai mara sana ha prong na ang mokolo nulia ke pals malia an saro ba no nangka sapur khala ha ani saro ba anom proni koni ka saro ke nung manai sar bai medam nung manai biplop nung sek pa manai nung nin kharang ka hamaro him pro ba no sapur khala ha ta sar song bo ke proni koni ka saro aso ro boi proni koni ka saro aso ro boi ano nangka sapur khala ha Ingke ang rasa proses yang pulung smai ti yang pada rasa proses si borok anu saput kaimani si masalai bai ani rasa mono khanai masalai tongai ta Rehearsal khaima dino na. ni riasal kaimani dino ta ingke bo khatung jal hanta usar bai member anu nangka khatung jaha mana yang khatung jal han sira samali ya hai phai bai or phai bai tiro khado phai bai ham borok bai tiro khado phai bai ha ke mem ni room tlang thang bai ha mem ni room tlang thang gai or pada sasdi mani tang than wai ni de wai thara sa ha a mem ni room sa bai Arjamung le tung bai hat majak de. Mazak, Tung bai jang na. mazak teni point ke kama kamai pe la ta teni point ke first time bang hai ni do first time bu amo kisah lead ke sopo ta hapan rehearsal khai la ke mui mai pe la ta ke rehearsal khai apro teni point bu mui to kama ke samai pe hang kama ke do sama ha teni point wita jokon te song na ha semi final ha apro teni ta ang kama ke do sama ro sama la ha kama ke do sama la ha ke si no যখন nong no khamala nong no khapro rung no khapro siang mo ko lodung ya japsa ke pal sama liam pokro meng si ham jap sama le usu ngus khai mali yang pala Biplop arjamung to already bo mugos toma paijak sudu aro kisi sate kisani bising jorawono bo mokol miling malang nuklia nui man khana puila je audition o ripru journal office borok ar jaga borok makai audition najago a jorawo to bini bo tiki pro angor paijak bino paibino ang interview nago apro ang paipro bin nukhungo paipro bin no paipro bin godrango kajak tabis rok mutra rok kun fan nuya tabo ke yak bai ko gonau kajang kha belai wana misingsa tamo bemar doktor benai jagai bo riput maya omo mutai nangmani belai gotra kotorangi mano tabok omo kagi thangkangke langma pa jogi mano omai si kondisi ngeng tongha diplop ni engke bo bin tali kawa eba kepala sisa green bagai no semi final lo arcawi maliana sep maliana bono khoroksa bising kebeng nai borok tongo bin khukting saiman kha abo to saimalia amo sana thang ya abo corona khosana thang ya do hingke jai hok bini ama bai kisa salisnai yauni mung tamung kamo Ano mo de? Amo, Chaitraloki. bun buma bena Biplaw ni amo. nang 2 tariko nang le thangna danai bin loge mane rehearsal khaimani o dinota Ang nang thangna danai ang loge kene ani nawa bu ubu soro bu hayang tong taporo ingki ba ang thang liya apun bana phaidile ho ha loge ba phaidi ama nang phai make sawu bonile ama rok thang bai ta khoro bu khoro thang bai bi o sawu ingki ba apa hang phai me ya apun nang sai chung thang sri rồi đó là rồi đó mình thang hấp bộ aro thang ư mà chỉ aro sau khi chỉ mình bữa khai đọc tầm ăn hả hay ông hay đó sao bây giờ còn nào sao bây giờ cứ hay bị vậy rồi số lượng mà hay đó hay sao ta bữa bữa proses saya buana hay đó sao cái bạn apro nó tê cái sa ông khai cái ta offside ông rồi phát nó doctor phát nó này rồi kamu bữa saya tak si buana sao apro hay sing tong ama sao Dia hanya torong wi salah hanta bo bon 1 tarik 2 tarik rogo nor nor sao phai khane borok tong no to 1 tarik 2 bơi tarik bờ thang người phải rồi bờ tòng bay bờ tòng vắng mà nó bờ borok hai bờ ketal hai tòng borai kasani phaya no mas waisa phane ro omai borok tong bờ mas pan mo hero bờ hai rồi phải mất nuôi ta kebeng nai borok tong mono hamjaya mono nai selenai mon khamre ne borok tong bờ nó bảo o sama mani lia area wo cả bờ cam lên đi tòng mà bờ tòng bờ nó bảo chừng bờ cứ bờ khác cả lại hai rồi bờ khác xong mà ya hai rồi này bờ asomsa age rogo tamoru tong bini cái bờ này muốn sao được cái terus kamu mani na cái dokter bờ này rồi là oke ang udina 2 tarik bo जों थांलाय फैलाय
bo thanglai la ha ke borok bo boni madam sorok boni sar sorok bo nuk sokla ha ke no bono lengka ador khailai biplok mai chagra di nang mai chawi tes nawi nang khai pesi di hi borok ke mai rok sarai ang si tang mai sarang ke ani tin loge bo thangnai tongo ta ani bo prang rok joni bo sajok masa thangnai tongo ta mai rok charogoi borok no ang ble chali ani rok chalai sidi ang sari horo chasinai hi borok no charai akon bo chabai mairang rok ama solia ang susine apo nang thanai thangsi chama jaga thangsi hi bai bai wale mara to alai marok gerei ngrok lek wale bai bai gerei walai marok gerei bufa bo kari na mo kari na gerei biplop bo kari bai bai wale mo gerei kari na gerei ake ama kenoi de thande tang ni pore ke ni boni am sok phala tar sawani ja phaisi di hi jala ke bor sal ha ta smai tiri ang di ta bo bai re sa ha ke bon pore ha hai te tang sa re sa pila ha apro ke ne ang juda ke no hoi tong ha bono no bo sai jong ke re sa pro ke ne ang boni amana si ang bo ani bo sang tong bo si tong juda ke no hoi tong ke amo tamang na beto kinu kota bezo ke no ha teman hai na hoi boni sar sro ke bo lamo ro oi yang masa yang medam yang sa ke aso ro oi bono tamaro hin ko ro sa tong seng ke ung ko lo si aso tong ba ang ke yang hu ama te ko tong ro ba si ma khai pe si nai ta hai ma ra sa pi nai ba bo te ko tong ta lang oi khai yan hi chang ang na nok so lang ke ama ani bu kharok to ma sing ha ang sama ya anak ka ba ka la ta bo mungkin ni sar sro bo ni medam sro bo ni rumo ta lang thang as nai office rumo ta lang thang ni lang thang la bro bo ke biplong nang mana aku nang mana mana hi bro bo mung sang ya no ke de kam ro rang do hi lai ta ni bo ba ang gam ro ya ani bu kharok sta ma sing ha ani bu sar sta ma sing di idol audition chapna ni bagai bo de mu chungoi thang nan rok dor hor bo chrai phang sin no mo hai da sam no bo chok tong audition thana sakan or sabuna no bo agi phasi da sam ni bangri bo chok tong ta ge da salang thang ni sa bu saput khai ma tong da salang thang bo je bo ni khusi ni ha ke da sarai tong ta bo o para ro bo ta bo mo tin ba ho da ro ni tong ye de tong tong bo hai ro sa na bo ri ho za ke da sai yu ta da sai tong do ei buma bai kok salai kata bok bufa bai kisa kok salai nai bunia golo paithak jeng video na lenai chini ko yang bai buni taku bukung na buni tamorok klai golo jeng chini muna lena neng bufa na develop ni ang kila ari omo kila media no belai belai ke hambai marogo sungo oranyo ka aya sengbang holai bi pelong ni bufana tangai thanglia bo mane baksa ba wansoi tongkha lukorok ba aroni nai tongnai rok kwbangma boni video nai tongnai rok nuklia galarauno bunukha theater au bunukha semi final grand final rauno thangnan bukhak thangnai dong ke ar a jorao si semi final o si nugui boni chamung no nuklia stage o nuklia ati prai dolo noi holo engkangge lukorok kwbangma salai tongkha swngnai tongkha biprot tangai thanglia amni bagai thanglia amni bagai chablia na jar songbai kok banglai na aroni contestant je buni chamnai rok loge rok bai te kok banglai umhai rok kwbangma swngnai tongo message ni bising mane comments ni bising tai bomo hai tangai thanglia na bisale bokhe nong ni sibine noka saltha sabri hote bon dehro durbol tongmani engke durbol himu saya wa ang bufang ba mai samarok sa kisa ke sai tungta ngatani mai no lake asu kisala sa ese sadi mai ha ka ba bahai kala phang phaini ba phang nai ba mai no te se kabang sadi ang sa sai tungta ba no bo sa sama za ya ba bu engke haken bo 2 tarik ara khumulungo bo thangja khabani rosawan hita thangja mani ne bo nong ni hoite se rugi ungjak
Engke ba tumang kade aro niyo je buma bo loge tongma ba buma ni kok hata ang silia aro jaga o Kherang hospital dong ta Kherangbar hospital. aro jaga bo amo kelai lele po hospital bo ake bono aro hospital boni miaden sar akoro ke telang thanglai kon mate di inglai la haita engke teitang to khobar ma pilia ulo chole lalia ke hake chole lalia ngoi kila hospital sopai pila ha engke kila hospital sopai pura ke ano phun khaila ha ang thangnai la ha thangnai mala hai si kosa si raksa si engke tama khaika palmalia aro ni nasrok bai be kisa salai la angko bahai be norong ni le report ni sungma ha sungmani na hai selam kai ke si belwa sing raksa wo poisa wo korbi hinga haita engke ang borok masal ha borok sala ha nasrok na engke ba ne selam kai ke si belwa sing engke ba borok bo selam sokol ro ha ma sokol ha engke uloke borok sahata noro o alka pahari rugde ungtong bono phani kisa telangi chesta khlaina leja ni nasok sakata hakena ang hakasa si ang oro hospital si telang thapil ha o kami ni kisa basa sukulana rongnota naina pegera di yakhan rong naina pegera di bo yaka rong naimani bidi khlai malia basana angka nini nawa tobo boi ang osayo thangkata osayo thangoi bono telang thangkha telangoi osai bono sukha subo sukha tabis burokha hakene tabo asuk jora tui engke ang khorok buri osai no thikna nare mane ekai sema oja mane joinolen nogni ta asuk an No tam dormo khai. jungke hindu dharma kai Hindu no. Nungke tamor samung khai. angke hai giristi kelai jawa angke giristi kelai jawata Nggak bai wala marut tang. Ake. ang walai mani kere Maksaba buma bufa bai wala ma tongkang ke garjen ono khaimia phano buma phara bai mane buma phara ono khaimia phano busa butir khaini umai ro tong deba bon maseng ta kere bila cinti pramu ke mai besit bang bango Ah. nasil laiman ke bang Ah. hamzal lema komda hamzal ma kerei au ator kerei hayano hayan naisra hinsa bang ta hinsa bang ma hai ta hinsa bang ta singo amunda amunda dei te kisa bono naito ma yang oi bo haiba kerita o keri lai bila walai sulai ba wala ya na bai na bo walai mana jasi ya Oke bus kang bisiro ko tak 2000 tak to 2025 season 2 najak tong tangnai bisi ni siming tak lai 2 bosor ongkha season 1 season 2 tak 2000 season 2 pai khangka season 3 tak phainai 2026 audition na sabene tip idol anamno rohpinai debno bo sore sus tangoi ungjawai thangpinai ke thangmatheng rotheng rosalengtheng ang bon kuno mada bada kaya ufil ang si bono support khai tongpibo ani bo sanota je namani ang support khai tongo je pare amor ongkha joto jini biplop takukni buni saputarok plus bin takuk bukuk bini mafa tai organa gini joto borok kuthum layoi bini bagai kisik titi aiti habangno ba joto hastini tongko songlu korono hakchal samphani ja nai tongnai bini video amno tei borok kisak message khailemani lokoron busang nukjana naimani kraiman khana biplan khokte bo tai bini ama tai bin babuni khokte kraiman khana borok kunu bai wala ma krei bai bulaiman krei again jiming tabuk sik jora jai phangjima tabuk sik jora khasi kha khasi pheka ja ajai phaiman jiming tabuk siklang kha tor kha lok kha khasi kha ma phano teidul manai borok kha tabuk sik jora kebo bai bo balai ma bukrei kena ungma bukrei hingsang ma bukrei bulai ma bukrei engke bini godana ro totara ro kabang ma yak ro tabis umai melewana ma singsa kata sini aroni bini tamaro kelai abo saimi amran khokti khekalai sini nung tamo kelai bini biplab ni bagai tamo kelai ang jotono no lokoro no kono jago biplong ni bang media no bang epo kahau somo yo pas yen no por klau sok thai
media tak hanya semua ya beni bangai bekawaro nyareng malia bekawu kesar malia hanya bangai so media ni bus kangro usung nukuro bai nukjaga ni mapai dai so diplok asuk hen borok normal bo bai bai kajang kerengal nang jar borok dia bo hatara wo bo emne hot time sara wo bo guria bo time na yini bo gana gindira wo bo pangui guri woi bo payu suguni somoyo borok tabo hojagani फोरोंजागानि borokni boyes jorangniya bono srai phangsiniनो jotono जों माइबरमानिबो आसावै माइबरो माइतांमानिबो आसावैनो जों माइमा ताङो बोसानो लामा काहा फुनोंमानि होंगे याफां जों सिउ सिया फानो जे सिमानि जरातै जों काहा गोरों काहा कलक कतनो जों मासोरों जों लेखा माप्रो रगराव सिगां लेखा बोनो जोंबा अफिसाराव हाजा जायाबा बरंनि फेमिलिबो कोनो रकम के बरो फेमिली सिको के तंगाय जमानि बिप्लब जमातियानि बनि नुखुंगो के बुसुक जाकरै बसिबो सावकरा बनि बाबाबो जे पारे बनि तोक्तक आजे वै कस्त खाइनो बसा कथानोबो फोरोंजाखा फोरोङै bo biplok masale ora kono mote kene बैसो तो रोंजामाया बैसो तो तलाव लाइजामाया के बोनो सुबा लाइजामाया अरो बुनि नौनि बरं जों आगे माखलाय थासा माइजालाय प्रो सबाय माइटक जारावो बुखंनि कतैनो तो गुइसारावो जों बिप्लगनो बुनि फेमिली आसंनो बर' कस्त के सरलाय तंमानि जागा वसि ताबले बो लामा काहावो हिङो या प्रै सेथानिवो बुनि बाङै बसकांगो सबाबु वा बो फाइका सबाबु बुसु बासा फाइका बुनि बाङैबा जोंबा मोतायन सेवा मा खाइलायो मोतायन साल मासा सालाय जाबो जों बिप्लग जमातियानि बाङै मोतायरंनो लुकुरो जतनो बोनो दि बनि मंतै मोतायरंनो दियाइबाय जदि बोनो सुरना खाइबाय जदि बनि बाङै बनि सरि उरा बदि साखरुबु खरकसा ततरा बनि गला रंवै मथरै सिंख्लो दं माहाय खरकसा बनि परे खरकसा संतम माहाय इंगो बनि सरि बनि आसंनो ओ गदना बनि रागमा बो तमाबो ओंखा सबाबो बनोबा मुताय को दंदे रंखा मुताय काहांदे रंखा बनि बाङै बसकांगो केबें फाइनाय बुसु बासा फाइनाय तंना हानि बाङै तो बहायंगो आसंनि दिनो बो अमाहाय बनि कुनु प्रब्लेम फाइया बनि सरिबो एकेजो बासुक जरा तै तोला हा आंबो आसुक जरा तै आंबो सारवै बरं जों सराय के बनि बाबा जोंनो जतनो पालायै जतनो नो तोरवै लरवै जों परा सुना रोङारिसि बरं आनि बाबा याफां बाबानि परे हेंखान आनि दादा आनि बाबा समान आनि दादा कत बिप्लग जमातियानि पिकसार आं आंबोनि पिकसार बिप्लगनि कुनु बरक बाय बन्दु बान्दा बाय बनि कायजा केरकल करै कुनु बो बरक बाय बमखां संगै फाइनाय जार बरक गिया वासु बरक पिरि बरक एकदम बरक करैनो बुसिबै तंबाय जाबो जों
borok muni sung to somoyo hoken jotono sungsar ma kayo जों संसार गायै जों नंनि अंखाबै लामावै मा थांगो जों आफानो borok sinike borok nobo tonglaijabo jeboni amamboni parents rok jeboni chungma jora tui boni phasokti boni babani phasokti boni amani phasokti tongsak borok chubawi dong bwsarno bwsabo ang bahaikebo chrai phangsini bo sikmo saninno omo haino musukmani samung musui singarno bo musukgamani angkin जों khasi hoima dongba biplop motamuti bo omo hairo sagike চলে omo hai jaga ro bo thangma hake bo omo hai jaga thang ko boro nok जों bor sawi phoi ksang ro tong bo phoi ksang ro bo bilaigin bo rapai kaisa bo ui srung bo tini jomaita kaisa ya tini jomaita ni somas sin kaisa tongo hoda ni thakeno moyol hin kaisa tongo buni pore luku sini sokdiri hin tongo dape tongta sin bo jomaita ngoino जों jotono sinai halongo ang mungsa sabo rwngjaya mungsa bo sijaya ba ang de simani jora tui borok moyol kaisa pitra moyol borok aprok sasi bo invite khaihojagoi bo thangoi omo haino bo utsaho khai tongroi bo Sabuta. rosagoi Buri tong arjamung rosabo. bo borok ni tui charmani tui chin kheno tui charman no hede ba hoda moyol mui tamani kaisa no oro jaga bo invite khaijagoi oro jaga sano bo rosagoi jeboni pare ongko bono parani lukurok gana gidini amchani rok jotono bono subabu jotono bono utsaho robu boni asuk kaha bono comment nonaibo bono tabo lukurok asuk kaha bono like khaijeng bo asuk kaha obo boni jora halia somoi haini bangoi bo tabo o jaga bo 2 tarigo robibar dinno bo saisung single ke thangjak afroni sinino boni bodi kisa bezwang dong boni sori boni bkha man hai bobas asuk pairoi bo samalia omo hai jora do sawo ba boto tabo hai bengus gesi basamani jaga bo boni kaisa busuk buni rok borok ni rubno nungnai biplop jamatia ni rubno ni rok nungnai agi bahai boni bkhnai agi boni bahai butabis de tong agi ni bahai boni rop ni rok nungnai lukurok bungsorok boni bangoi biplop jamatia ni bangoi mutainyo hani jotono dibai bajadi suri bajadi bo agini jagao udi phirok jamano boni totora bo tabo maisamaya kahangkhe maisamaya ekdum bo maisamaya ko tui kaisa nongmao tok tui rok kisa misa dud rok kisa nonggo bo dud rok kisa misa nonggo jak boni o godonao boni problem wngha जोंबा agartala taman sohor tonglaijamaya udaipur taman sohor जों tonglaijamaya जोंबा gram oncholo tonglaijamaya ta sijanaiba जों ta rwngjanaiba जों bo jeni tini watei tongmamba kaha lamao thangani wngma hangkhe yaprui kahao lamao sel hangkhe bono bahai khe bada boni bangui sotro swbabo ongoi tongkha mono ba swbabo boni bangui busu bachai tongkha bono ba जों keibo no si samalia mwtaino kaisa जों diai mwtaino kaisa जों sao Tongoi mano kebengnai. tobo Nah. tripura idelo biplop yaphang bo jen rok prosi service hanani samung baisibo kawui top kawui bo thang Silek mota. bini sileng thang habo boni pore khatongoi jotono takhurok bukhurok jotono tong asugara leng tong boni panel sobo khatongoi nong satpuroi nong जों गोरैबा rangbo se sulaiya mai se sulaiya जों kokte se thani open biplop ke nongkhaijadi जों asalaimani tongmani o bisingo sano abo biplop ni bangui ba amabo asukba bahaibo asuk hayangkha bahaibo boni ba bojora tuiba busuk jok sagoinai boni ekdom boni sori durbol asuk khe boni sori tabo osusto ong tongo bo bahai khe boni
godna bani gola bani rangma bani awas phaya kho bani agini jaga bani awas motamoti phaya kho tomani bangai bo join nongkha ke bo जों samaliya kono जों biplop jamatiani bangai kaisa metaino dibai jodi metaino jotono suri laijanai joto suri baja jadi biplopni bangai Hambai. biplopni bangai Kesara koma sasinai disturb kalaika. Cini biplop o area wo o kila area wo bini para to kaping bulai bule. Joton bro support kayu tu. Yo support asik man bagai de bono kebenai borok thakana khorosa khorunai. Na bo imang nui tongkhana ang semi final ola ang jekepa jitinai grand final ang jekepa thangnai hanai bo wan sokhana boni bo kaisa imang tongmani tai bini parent songbai no kaisa imang tongmani bui haike kabangma jekono nini superstar orchestra nini kabangma stage sakaro bui chapmani ba mosamani omhairago sin busala biplobno bo जों godo khlaimano modemano hanai bro imang nugui tongkhana wansugui tongkhana ya imang rok success unglia biplop haino wan sokhana ang je tabok tiknai semi final le ang grand final first winner ungui maya phano second ba third rok phano duljang mano omhai rok wan sokhana engke biskang salogo tamung no bini kathang tongkhangke bini langma kaham tongkhangke bini sak kaham tongkhangke biskang BC 2026 season 3 tipai dol hain hai najakpinai audition approval thangpinai yakaria amungke kebengnai borok tongoi mano tongo honai borok sai mankha age sakhamya usungya abo asomsa tabok bo je kuchuk level o thangnani phaising thangna tongmani bui bai sinimung manna bagui bo kaisa lama mankha abono nugui de abono khnaui de borok hamya rok omhai khlaikha abo saimi abo bisini kok